Datuak. Babaliak pulang, Datuak. Ampunkan denai dek Tuanku. Ampun baribu kali ampun dek Tuanku. Manolong Tuhan Rajo nan Panjang. Denai nan manangguang Pandeka Galek jo Pandeka Usik. Buliah dek denai tahu, apo maksud Tuan manggia denai? Mangkonyo, Pandeka denai imbau kamari. Denai ka manuruik Rajo babandia. Enten di ladang patahunan, di sawah nan ketek-ketek, di sika duduak batigo-tigo. Kok tumbuah silang basalisiah. Pandeka molah nan ka manolongkan. Ah, Rajo babandiang tu, deh, keteknyo, Tuanku. Sabalun hari tagak panah, marilah kito barangkek kini. Ah, model iko lah. Alun takilek, alah takalam, Pandeka. Mari. Pandeka, itu yang Rajo babandiang. Itu dia, Tuan. Bareh sipuluik dalam kuali, usah latak dalam lalang. Ganjua suruik Tuan kumbali, kalau indak, nyawo malayang. Manolah Tuanku janyo denai. Usah ati taburu bana. Kita bawa duduak dulu, bawa barokok agak sabatang. Namo diumbuak tu, namo diumbuak. Manolah Tuanku Rajo babandiang. Manga tantangan dari pihak denai ditulak mantah-mantah. Malu denai ka urang banyak, malu ka mano ka denai suruakkan. Rancak sarahkan sabai kapado denai. Pada manyasa kamudian. Tahu dirilah Tuanku, awak lah gaek, anak urang pulo ka dipinang. Iyo, sabana kareh ati Tuan. Iyo, balamak juo raso buah jarami. Indak baibo jo bini rancak jadi rando. Anak indak marupak lai. Rancak sarahkan sabai kapado denai. Pado manyasa kamudian. Langkahkan mayik den dulu, baru dapek sabai. Puja diri.